guys, welcome to my YouTube channel. Pini vlogs abang nangtum paklang po puke hem along. Lake nelitum apei biri lo ya. Lapu la vlogs abang nangtum apei biri mane nangtum pini paklang po, ya dia abang nangpaklang po. Kopi a vlogs abang chinipo. Nang mo mo de. Pini a vlog chinilo bo ya, don atum. Hu lamhi suklung te la he ya. Laso mane kopi pisi mane la bhatta he. Kopi pisi mane kecheng pen nangtum aphan paklang ponpo mane kosonsi kabonai ma. Mane koson pensi mane ita kacheplang ma nanglitum aphan paklang ponpo. Nanglang mo mo, ne non nangtum aphan paklang ponpo de. La video pajut skip ri non, lang thon non. Oh, lapu ta yo, longle en vanglo, la nelitum apei biri mane dak fishery kabonai pu, amat laso longle ke lapu na bhatta na pondetlo. Nangtum aphan paklang ponpo. Kabonai yang sese le yo, lason ita kebai si. Lo pu-an ta lo lapu kabonai lok lok lo sap ta kabonai atum lo itum ke yo. Ita kabonai atum lo. Nangtum adung yang paklang ponpo nonko achar pen lang lang mo yo, ita kabonai dia mang si lo. Lapu le yo, ne hem adung at. क्या भैया, ईटा बना रहा है? अच्छा। कितना तक कमा लिया? सुबह से कर रहा है। 300। 300। क्या हुआ, ये सब इतना अच्छा नहीं हुआ? ए, बालू की वजह से। बालू की वजह से। ऐसे पानी गिरता है ना, बारिश। हाँ। इसीलिए बालू कच्चा। हाँ, बारिश गिरने से बालू खराब हो जाता है। एक दिन में कितना कमा लेते हैं आप लोग, भैया? एक दिन में 1000, 500। 1000, 500। अच्छा। और ये, मतलब, ये एक ईटा से कितना रुपया देता है? 1 रुपया। एक ईटा में 1 रुपया देता है? हाँ, 1000 में 1000 है। ओ, एक दिन 1000 बना लेगा तो 1000 मिलेगा ना? हाँ। अच्छा, ठीक है। 1000 में 1000 है। 1000। तो एक दिन में 1500 करो, 1500, 2000 ऐसा बनाओ। हाँ, तो 2000 मिलेगा। 2000। जितना स्पीड, इतना मिलेगा ना? हाँ। अच्छा, आप तो किधर से आए हैं? बिहार से। बिहार से। अच्छा, और इधर के महीना में ख़त्म होगा ईटा बनाने का? 1 महीना। और 1 महीने, 1 महीना और रहेगा होली तक। होली तक? हाँ। अच्छा, और जाएगा ना होली के बाद में? होली के बाद में जाएंगे। अच्छा। आप तो वीडियो कॉलिंग कर रहे हैं ना? वीडियो कॉलिंग नहीं है, मैं मतलब वीडियो बना रहा था। ओहो। हाँ, वीडियो बना रहा था। ये सब भी जानकारी लेना चाहिए ना। ओहो, हाँ। अच्छा है कि नहीं ये सब भी? अच्छा है, अच्छा है। लोगों को दिखाना है कैसा किया, लोगों तो पता नहीं होगा ना। हाँ, हाँ, ईटा कैसे बांध लेता है, हाँ, कैसे बनाता है। अरे, कहना क्या चाहते हो? Bhatta along dambom lo yo, mane laso bhatta amen ke DBI. Ho pu Diphu pen vanglo pote lapu arvi side nat dui, dak board dui Sedeng Terang pu. Lapu nat pen lapu arvi side vang te la DBI si phopo. DBI. Lapu ke camp lo yo. O dak Bihar pen kevang atum kepado ahem lahai lo, lake dak ke mane arve jang te kai stock tok adim lo, lasi paper dip hep lo. Don atum jo pura kiling alo nangle, kiling adim lo nangle lo, kosonsi ita kemen kabonai ma nanglang bom non, nangpaklang bom po. Ho pu ke kemen apon bomlo jo truck pen. Nanglang bom non. Me angse pan ke. Me ajaga la. अच्छा, हमारे कितना राउंड हो गया अभी? अभी एक राउंड। एक राउंड तो कंप्लीट हो गया ना? कंप्लीट नहीं हुआ अभी, बचा है तो। क्या हुआ इतना देर? लोग, कोयला नहीं ना? ये कोयला देके भी के लोग तो केला। Lake DBI malik le, DBI malik. Ita nai pote la along si contact nangpo yo. Ita nai, ijat nai pote lake malik lo dak Bhata pen ke. Mo nang contact non laso number mo link along piponpo. Oh, koka, chalo nang kya. No, hai no, very ko. Ha? Live te ko. Oko. Klem nangpo de ko lahai ke pilo. Klangdun ong me onglo, chinum bu, manghu turi no. Line pibang lilo nang hansa bisi lo, Karbi Anglong arat tengke. Like ke lilo nang join pen subscribe long do rode pune ke. Ave, lahai Hamni Production ingsamri lo. Oh. Normally along dambomlo, mane koson sonsi ita ret, nangtum aphan ekta ita along ko-ansi ador ma, nangtum aphan than ponbompo. मालिक भी जानकारी दो लोगों को, मतलब एक ईटा में कितना रुपया है, क्या क्या है, सब बोल दो आपका भाटा का। मैं वीडियो बना रहा था मैं, इसलिए बना लो ना तो। बना लो तो, आप तो मालिक है ना, इसलिए आपको पूछ रहा था। हाँ, कौन था? मतलब एक ईटा में कितना देता है? लेता है? लेता है। 8 रुपया 70 पैसा। मतलब एक नंबर? एक नंबर। उसके बाद अभी 10 तारीख से हो जाएगा 9 रुपया। हाँ। और 12% हाँ। GST charge. मतलब 10 तारीख से। और दो नंबर तो 1000 लेगा, बोलेगा तो कितना देगा? वो 8500 अभी के रेट है, फिर 10 तारीख से बढ़ जाएगा, जब पेपर में आएगा ना, हाँ। उसका बढ़ जाएगा। हाँ, बढ़ जाएगा। 10 तारीख pen ita ador ke baro tho. Lasi non konat non pramon. Mia karang sele aphan ke. Danger lo, so area ke. इधर तक तो पक गया ना भैया लोग? अभी इधर आएगा ना? हाँ, इसे चला। हाँ। अभी इधर में कोयला दे दिया। अच्छा। कितना दिन लगेगा इधर में पकने के लिए? अभी हो गया? हाँ। आज एक दिन तो इधर ही लगेगा ना? हाँ, कल इधर। इधर एक राउंड होने के लिए कितना टाइम लग जाता है? एक महीना। अच्छा। और कोयला तो कितना एक ट्रक में हो जाएगा? एक ट्रक में कहाँ होगा? एक ट्रक में तीन जन, 100 जन हो जाएगा। अभी भी एक ट्रक तो खत्म हो गया ना? हाँ। अच्छा, ठीक। मतलब, भाटा का जानकारी देना था। हाँ। लोगों को पता नहीं था ना, किसका ईटा बन लेता है, किसका ऐसा नहीं हो, पता है ना। हाँ। इसलिए आज जानकारी देना था। मैं यूट्यूब में डाल देगा ये वीडियो। डाल दीजिए। हाँ, सब भी देखने को मिलेगा ना, सिर्फ आप, हम लोग नहीं, सबको भी पता चलना चाहिए ना। हाँ। मजा आया। Keklem atum angselo, lapu-an ke. Bak lang bohu lahai ahem nang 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 ke la bang ke stock adim lo, malam malam bang ke stock adim mane arve jang te men ke lahai cham thek thelo ma didi lasi ko-an dak hajar hajar ita lakh lakh ita dak si stock lap lo, malam bang ke arve le jang na methang thelo pu alam lo. Jo, kabonai ta angse angse lo bonta. Jo. Langmepik pik di. Lahai kethip lok lok le jo. Jo, jo chamlo osomar manda. Oh, non ni bang hem chitam thabo pi lo. Pini a vlogs bang ke mane koson nangtum ta buji ji na pai chin dile he. Nangpaklang o anke thekthedetlo. Labang neta kam do aphansi kedam ma he di. Koson son ni akdom lahai bang. Kis mane ita kosonsi cycle along kethap nangji ma lapen hadak koila kosonsi kepri nangji ma pu lahai bang ni nangpaklang pedetlo labang ke. Mo next nangpaklang ponpo. Non bang ke mane koson sonsi ita kabonai ma lapen hadak ko-an ador ma lahai si nangpachini chotlo. Hala ita ador bang ke isi along ta isi alongsi 8 rupees ra ko-an apiece pi lo he. Lasi mane non 10 tarik pen bang ke ador ebat po pi lo. Chinidetlo labang ke. Ador ebat po to. Ek number ke ko-an 10,000 ni ko-an puri po 1,000 alongsi. Lasi pame arjulo non 10 tarik pen sob ador bat lapo pusi pachinidun he. Bhata malik bang ke. Lasi pu-an chotlo pini video bang ke. Mo, belek belek a video bang le lang bom.